Сыктывкарын, кыдзи став страна пасьтала, нуӧдісны митинг-концерт «Единство народа», мый дасьтіс «Единая Россия» ютыр. Чукӧртлісны партия бердын водзмӧстчысь, спецоперацияӧ пырӧдчысь, волонтёр да регионын олысьяс. Республикаса юралысь пасйис: кык во нин Россия петкӧдлӧ став мирлы, мый став сьӧкыдлунъяс пыр мунӧмӧн миян страна лоӧ сӧмын ёнджык. Ми кутам водзӧ дасьтыны ассьыным аскиалун. Наша страна в ходе специальной военной операции отстаивает свою независимость и суверенитет. Наше с вами право жить, основываясь на наших традиционно-духовно-нравственных семейных ценностях. С 15 по 17 марта от нашего с вами выбора будет зависеть то, в какой стране мы будем жить дальше, каким будет наше будущее и будущее наших детей. Концертӧ пырӧдчысьяс серти, талун миян страналы паныд сувтӧны быд туйвизьын: экономика, юӧр, наука да политика. Ми, дерт, вермам, сӧмын та могысь быть колӧ ӧтувтчыны. Наш язык, культура, традиции, религии сплотились в единое ядро. Миян кыв, традиция, религияяс ӧтувтчисны. Ми Россияын олысьяс. Роч, коми, татар, башкир, якут абу торъя. Ми ставӧн рочьяс. Ми тӧдам ассьыным история, кужам ӧтувтчыны, кор страналы сьӧкыд. Тадз вӧлі Айму вӧсна Ыджыд тыш кадӧ. Тадзи талун, кор мунӧ торъя военнӧй операция. Петкӧдчисны и республикаса творческӧй котыръяс. Найӧ сьылісны патриотическӧй да уна мукӧд сьыланкывъяс.